Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo ita alawas, anapaulwan, pagrebangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay akanayon ka arumora kadwam dayjay a babaero a driver. Napan kami nga rod nag-date. Aganad kay jay a driver. Ado kanun ti pinasangit dayjay. Saan mo ko mga ipalubos as ikamat ti agsangit? Apay ko mga agsangit ha. Nagsapata nga ay ayatan na kano. Kasta akmat kan kwa na. Kasta dagiti babaero. Isa patada amin ang mabalinda nga isa pata. Ngam into nakakita da iti sabali, baybay andakan. Ay nasaan to ang mapasamak dayta? Agpanunot ka kumaan na laing. Sapay nagungot ni nanang mo. Amangan no niya ti aramidan na kan ka. Manipod ubi nga. Kas jay nanday jay anaungot. Itatadakkel akon, maaramid ko matan ti kay kayat ko. Sapay adaim batim nga anak mo kaninanang mo. No nga ibaga na nga alam ti anak mo. Kasanon. Saan ka pa asumrak ita? Inta pa igpasyari di balay mi. Mabainak amapan ije balayo. Itintulangan sa baling aldaw ti panagpasyerta. Adda na panandag iti dadakkel ko. Awan mat dagiti kakabsat ko. Taddan bukod da balay. Siyak lang ti adda ije balay. Agpaiso? Awan tao ije balayo? Agpaiso. O sige nga rod. Tapno makapasyarak mat ije balayo. Dagasan ka nga rod inton madamdama ah. Itulod ko pa dagiti pasaheros ko sakbay amapanta. Adda ngamin mang sublat iti jeep nga iman maneho. Areglado. Sige, orayan ka dito Manny. Manon nga aldaw ang naglangan kay iti restaurant. Ay naagungot ni boss. Bayam nga agungat. Nagado ang mabalin nga umalisan a restaurant. Ay, mas daawak man ken ka. Saan ka masayangan iti trabaho? Ay, may mayat dito'y tanasing pati amo. Ada pa itad da abonos no ado ti customer. Ay, jakmat nga rod mapagkadkadan ni Manny no iso ti mangawis kanya. Ay, nako. Ni manan mani a driver a sweet lover? Sweet at talaga ni Manny. Awan makaartap iti kinasweet na. Ay na. Kastalaang ita. Angam no agbayag. Ay. Jaklamon. Saan nga agnanayon a sweet dayjay? Ay, baka into nagangay. Agbalin ang napait. Nadamag ko akanayon kakanong aglangan iti trabaho. Nalipatam samat nga adda anak mong imbatim kanya. Iso nga rod anagawi dak nanang tainggatangak iti masapsapol na. Kanayon akurang tiit-itad mo. Apay ngamin nga impalubos mo anaganak ka nga awan pa'y asawam. Suron kon. Jakmat ni namnama apanawan naktiawanan bain alalaki. Amangan no adamanin sa bali alalakay apag mamauyungam. Saan ita, nanang? Mapagtalkan ti karelasyon ko ita. Ay, di ka agar-aramid. No agpas ngay ka manen abalasang, pagtalawan ka ditoy, kat saan kan agpakpakita kanyak. Saan, nanang? Sa anak nga aganak abalasang. Ay, sapay nagrigat nga awiran ti anak mo. Tasumanangit mo nga rod. Ay, unay lakit din aya. Apay akanayon ka nga aglaladot. Ay na. Kasla ka na laylay asabo. Ay, madlaw ko ngamin ako may kaya kay kanyak ni Manny. Oy, daytan jay kun kunak. Ang mga nuagpukaw day jay amani. Tanalpasan ti mini-mini. Anya amini-mini ako naman. Ay na, amo mo ti kayat ko asawan. Ang mga nuadamanan iba tinaken ka, apakalaglagi pamken kwa na. Ay, day takot nga ron. Ay, Diyos ko day. Kasano itan? Ay, day tatay kunak. Apait, kalpasan ti sweet. Anya ti aramida. Uy, ibaga makan ni Manny, anagbunga ti kinalanggong yo. Tapno takderan na, tinaramid na. Sige, inakbirukan.
Tay bagakan ko na ti kasasaan ko. Uy, rumbang lang Agkalaysa kayo, sakbay adumakkel ti tiyan mo. Nakitkitam ka din ni Manny. Saan man? Mas dawak nga ron. Apay, ajak mo tan makitkita. Masapol nga kita kami. Tapno ibagakan ko na nagbunga ti inaramid mi. Kayat mo asawan. Masikog ka manan? Day tangarod kat. Ngamjak matan makontak ni Manny. Apay, adi ka pala na didegra. Naanakan ka lang arudan? Nagtalag ka manan iti sabali a lalaki? Nagkarimat ngamin adinak baybayan. Ay, naglaka kang agtaltalag. Kasano itan no di na ka manan ikalaysa? Kasanon tumanan ti anak mo? Ay, mapanak ijibalayda. Masapol nga ibagak ang masikuga kon. Masapol nga ikalay sa anak, Manny. Masikuga kon. Anya? Awan ti nagtulagan ta nga ikasar ka. Saan ka di nga imbagam nga ayatan na? Ay ayaten ka. Ngam saan kumot nga imbaga nga kalaysata. Nga masikuga kon. Kasano akon? Mga no saan matasak ti ama dayta si kugma. Anay ko? Kasano kumasaan na si Katyama? Agsikugak ayan no awan kamang sikugan niya. Pumanaw ka man pailang dito balay mi. No sumangpet dagiti kadakkel ko. Isuda ti mang papanaw ka na. Apay ngamin nga intulok mo nagsikog ka. Bakit? Awan samot asawa jay may sa aborder ta. Nga maapay akas lamasikog. Day tangarod kat. Naganak ka numanan day di abalasang. Ita masikog manan. Dilakit na didigran. Apay ang nagpasikog manen. Katawan mo't nga rod asawa na. No aganak, kasano nga rod ang makabayad iti abang na. Sigurado asana na makabayad. San mo ta na makatrabaho tan Dakkelan ti tiyan na. Pilitat kumasingiran ngam nagpakpakaasimat. No kasla kadagiti daduma, papanawin da ti sana makabayad a borders da. Di pa awan pagyananan. Kakaasi nga rod ti itsura na. Nagdakkel ti tiyan na. Amang ano singin ti iyanak na. Amang ano talaga lang nga dakkel ti tiyan na ngagsikog. No sa anak nga imay dito'y kaserayo. Diyak maamuan ang masikog kagayam. Gusto na nang. Di na kuman kabilan. Marigatanak nga agkutita nagdakkel nga minen ti tiyan ko. Anyat klasem a babae. Naganak ka lang arudan nga awan asawam. Ita, nagpasikog ka manan. Jakmat ni namnama at talikodan nakti aking putot, nanang. Saan kan nga agaw-awid ija balay? Diyak kaya ti agawir manan ni ti anak mo. Hay, makamo ka! Di na kon ibibiyang! Singiran ka kuma. Ngam amo ka di ka nakatrabaho. Gapoy iti kinadakkelan day ta tiyan mo. Pasensya kayo, nana. Awan pa'y pagbayad ko. Diyak makatrabaho. Kasano ka itan? Kapungtot na kapayan ti inam. Nangag ko ti imbaga na kan kaitay. Day tangarod, nana. Pangaasiyo kuma. Tidak pa'y papanawan dito'y ababangak a kwarto, nana. Ay, anya pa'y ngay no di kasta. Ngam nagasat ka, tada anak mo. Ngam siyak, mano atawan min. Ngam awan anak mi iti asawak. Nana. Amom, adadagiti tao akayat na ti agsikog. Ngam, di damat agsikog. Ay, siyak ajak kayat ti agsikog. Naglakaak ngagsikog. Anya ka diti pampanunutem. Itay pa'y ang nakaululimak ka. Nagsarita kami itay ka ni Jonalyn. Naibaga na adi na kayat ti agsikog. Ngam, nagsikog mat. Siyak mat, akayat ko kumati agsikog idi. Sa anak mat nagsiksikog. Ay, nagmayat ko man wad nang agpaiso anak tanya. Nga uray may salaeng. Day tangarod ti paglidayak lakay. Kailiw ko unay ti anak. Angem, mabalinta mati agampon iti ubing. Ado di ti mabalintang ampunan. Kayat nga ta ni Jonalyn nga ipaampun ti anak na.
Masapul nga idalan iti umno a proseso. Kadwaak sa ni Jonalyn, tamapan kami ti doktor. Masapul ang maamuak no babae, wano lalaki ti anak na. Hadagan ka dayta. Noanya ti kunam, kasarita ta ni Jonalyn, tampunen ta ti ipasngay na ang anak na. Kaya't mo ka di asyak ti makaammo iti panaganak mo, ngam ampunag to ti anak mo. Kaya't ko launay, anana. Amok ngamin ajak tumay lamay sakad ti anak ko. Noawan mat katakunay-nay ko iti biyang. Siyak makaammo iti amin. Intangarod ag pa-ultrasound. Tapno maamuan ta, no babae, wano lalaki ti ipasnay mo. Umanugot ak, nana. Agyaman akada kayo. Awan ngamin sa bali apang namnamaa. Aramidon mi dayto iti asawak, gapo iti ubing. Kaya't mi ada kami kumati mangampon. Umanugot ak, nana. Amok anasaya at ti masakbayan ti ubing iti sidong yo. Singin ka no ti sikog mo, Jonalyn. Dua a babae. May salaang ti ampunan ni. Tanarigat ti agawir iti dua nga ubing. May salaang, nana. Mabalin ka ding ampunan nyo idadwa. Marigatanak ang mga wir iti dua nga ubing. Iso amay salaang. Dawatek akabayatan asa anak pa'y ang makatrabaho. Ikandak pa iti basit agatad. Tawan pagbiag ko. Tadyak pa'y mat makatrabaho, nana. Uwan tapno saan nga agbalin amal noris ti iyanak mo? Agyaman na, tamaawatan nyo ti kasasaad ko, nana. Tapno sigurado ang nasalun at to ti iyanak mo. Kanayon kaamangan iti nasustansya. Tapno nasalun at met dagiti ubing. Ipadawat mo, tibukod mo nga anak. Praktikalak lang. May mayat ti biyag na iti sidong ti landlady tayo ngam iti siya. Singin ka no ti anak mo, iso nga ipadawat mo ti maysa. Anya ti klasim nga inatay padawat mo, tibukod mo nga anak. Agbyag ka di ti ubing iti sidong ko. Kat amumot ti kasasaad ko iti biyag. Kan may sa, jak makaanos nga agaw-awir iti ubing. Apay nga rod nagpasikog ka, numasadot ka nga agawer. Jak mat nga rod among agsikugang. Saan anasaya at dayta nga aramid mo. Ti anak, kat saan arumbang nga ipadawat. Amok amay mayat to ti biyag na iti pangtadak. Kan may sa, nagrigat ti agawir iti ubing. Saan ka kumaan nagpasikog? Ano kasadot mo ti agawer? Lola, apay ka di adyakon makitkita ni Mami. Lipatemon ni mamem. Siya kung ti makaamukan ka. Ay, dakos da a tao. Apay adangkas ako nayo, Lola. Nasulpeng. Di na am mo ti dumngeg iti sao. Ay, bye-bye am dayjay. Barang agnakam. Bareng agnakom? Awan ka dinakom na, Lola? Awan apulos tinakam na. Di na kan kayat. Isungad namanin sa bali nga anak na. Ay, apay adin akon kayat, Lola. Nasing putak mo. Day tati kam maliti inam. Ada napat patagngab sika. Iso alipate mo. Ay, jakon kayat nga agdamag kapay maipapankan ko na, ah? Uwan, Lola. Da kayo magkimasabat ko, Auntie Claire. Saan ka di ada kayo kan ni Mami? Di ako'y kuyog. Ayan na ka di. Ha? Ay, kwa, balasang ko. Jak matam mo ti ayan na. Agpaiso nga ti imbaga ni Lola, analipatan na kon ni Mami. Kasta ka di timbaga ni Lola, ang basang? Uwan, Auntie. Isu akagurak matan ni Mami. Insukat na ka no iti sa bali.
Saan arumbang akaguram ni mami? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naganak abalasang ni Jonalyn, katimbati na ti anak na iti nana. Nakirelasyon mananda ito'y kanimani, amay sa driver. Kat idinagsikog, binaybayan manan ni Manny da ito'y. Idinaamuan ti ina ni Jonalyn, amasikog mananda ito'y. Nagungat nga rod, kat linaksid na akas anak da ito'y. Kinasarita mo ti landlady ni Jonalyn, nga ampunan na ti anak ni Jonalyn, nga may salaeng ti ampunan na. Iti sabali abangir, kinuna ti ina ni Jonalyn kani Leonora nga apuna, nga insukat ti inana iti sabali a pamilya. Kat dita, nagsakit tinakam ti ubing. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itahalawas a napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam saan arumbang akaguram ni mamin? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Kwa, barang pasyaran na kanto matlaang ti inam. Nabayagan adinak pinasyay ni mami, auntie. Agpaiso ti ko na ni Lola, ngayon sukat na kano ni mami. Saan man? Madanon tumatlaang ti panagkita yumanan iti inam. Saan kon akailiw ti inak, auntie? Kastamit ni Lola. Di na kano kaya't makita ti inak, tadakas kano. Kastoy ti may bagak balasang ko. Saan mo ko maakagura ti inam? Uray, taadda ni Lola kakadkadwak, auntie. Uray na ungat, tadinak mat isuksukat iti sabali. Nadamag ko ang naganak kan. Iso nga imayak dito'y kaserab. Hoy, singin ka no ti anak mo. Wan, puro babae. Ngam impaampon ko ti maysa iti landlady mi. Anya, impampun mo. Hoy, Diyos ko day. Maiturad mo nga ipaampun ti anak mo. Kasano ang makatrabaho ak? No addamot awawir ko. No addapay mangampon gito'y maysa, ay kat may mayat manan. Anya, ipampun mo man ang ti maysa. Ay, unay kan. Ay, jak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no sa anak ngagtrabaho. Ngam pagrabangam nga awiran ti anak mo. Diyay ito mangampunin at ti mga wir. Ay, Diyos ko day. Ay, ibang klase ka. Ay, siyak lang arudan ti mangampun iti ubing. Taadda kabsat ko ang mga awir. Agpaiso, ampunem ti anak ko, tapno makatrabaho ah. Saan ka nga agtugaw di talamisaan, ako namlandon niya ka. Ingka mangala iti saluyot kan kalunay nga ilakom. Tapno adda kwartam amapan agadal inton bigat. Anda pa'y ngamin assignment ko, Lola. Jak pa'y nalpas. Ay, aramidem day ta inton rabi eh. Awan kwartam inton bigat. Kan awan balunam no syakla aminan. Sige, Lola. Mapanak nga rod mangala iti kalunay kan saluyot. Rumbeng laeng. Tapno adamat kwartam. Ilakom kan ninanam abilen. Iso ti mangipan ijay ilay. Wan, Lola.
Sige, inak nga ron. Ay, saan mo atultuladan dyan inam agarang ganjang, ah? Ay, dyan makilalalaki ti amuna. Ay, di na kapay malagip. Ay na, mabuisitak at talaga. Inted mo kan ni Mark ti anak mo? Wala, kasano ak ang makatrabaho no adda ubing. Di nakmet ngamin tulungan ti akin putot. Sinalbag day di amani, manturugas. Ay, ano adala kumagaw awir. Siya kun tinangala iti anak mo. Day tangarod agawit tinarigat. Jak pa'y makapan iti kayat ko apapanan. Apay nga rod ang nagpasikog ka. No di mo mat maaramid ti pagrebengam iti iyanak mo. Kunak ano sa anak ngagsikog. May mayat ngamin, no liklikam ti makinaig. Tapno saan ka nga agsikog? Kunak ngamin no napudno da kanyak. Saan ba't gayam? Tapanawan dak no maamuandan ang masikugak. Ah, lekekit di dagi di anagbalin nga amat ti anak ko. Saan ka kadi mailiw ka dagiti anak mo? Itataawandan iti denam? Masaysaya at siguro no pumanaw tan ditoy. Umadayo ta, tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Angam kasanon ti boarding house. Dakkel ti maalala ta ijay. Mangkita kiti mapyar nga agbantay, kan para singir iti abang dagiti borders. Ni, bayat sa magpaiso day ta na panunot mo. Kanayon ngamin arayawan ni Jonalyn ti ubing no makitkita na. Daytang nga tinadlaw ko. Naragsak met ti ubing, no kas di aray-ray awin na. Narigatan. Amangan no ibabawi ng tukadata ti ubing. Daytamot ti pagamam ka ka mapasamak. Pagparangin ta, nga inlako ta ti boarding house, ket pumanaw tan ditoy. Aping agresign ka dito restaurant. Adda ngamin sa bali a pagtrabahuak. May mayat ijay, taas idag iti ilimi. Sa anak pa nga agabang iti pagyanak. Kasta ka di? Di dua kami laangan ang arod kini Claire dito eh. Apay ako nam adwa kayo laeng. At dapay mat sa bali a kakadwayo ah. Aduda nga agpaiso. Ngamda tayo laang kada Claire tinasingad iti tunggal maysa. San abali? Agkikita tayon tumanan iti sa bali nga aldaw. Sabagay, adu pa'y matngal daw. Uy, korek ka dyan. Agkikita tayon tumanan iti masakbayan. Itatawanan ni Jonalyn iti unag ti restaurant. Kaya't ko amaamuan, no apay akalat ang nag-resign ka. Hoy, narigatan. Ang mga nusublian na tigamang ko. Gamang? Asino ti mang bawi kan... Anya ka di agamang ti bagbagam? Ibilang ko ang napatag-agamang ti anak ko. Ti anak ni Jonalyn. Ay, kumusta gayam ti ubing? Ay, Diyos ko day. Nagsingpat ka nagpintas ti ubing. Imbilang ko apudpud nung anak. Ay, tadyak mo't makaanak. Kasano ko maamakaanak ka kat lalaki ka mat? Uy, di ka man. Babae ak anya. Sa anak laang ang makaanak. Iso anagampon ka iti bilang mo nga anak. Korek ka dyan, Franny. Uy, adan anak ko adi na oras. Ay na. Intun mataang anak ton. Adan anak ko amang kibin kanyak. No, sa anak kun ang makapag na. Miss? Asino tagpaspaswis? Hijay matabanda. Ay, talyawak man. Hi! Ti ayop at akrot iti pagrabang. Jonalyn! Nagseksi ka maten? Mabalin ka di nga yung taagis snack di taas si daga kantin? Kantin tarupam, takrot iti pagrabangan. Apay ngayon baga matakrutak. Ayan ti anak mo. Takrot ka, taintarayam ti pagrabangam. Ha? Jak amo ti ayan dagiti anak ko, awan bibiyang mo. Anya? Saan mo nga mo ti ayan dagiti anak mo? Abay, mano ti anak mo? Singin ti anak ko, ngamjak amo ti ayan da, ditakan. Singin? Adda puli mi singin. Gaputa singin dananang ko, kanti ikit ko.
Apay anak ko na. Adi na ammo ti ayan dagiti anak na. Oh, apay akasta ti langam. Anya ka di ti parikot mo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagan na no ayan ti anak ko. Kasano itan no pilitan na abirukan kan ka ti anak yo? Ha? Ay, anya nga ita ti aramid. Itapay, sa agpakita ti ayop. Amang ano kaya't na makita ti anak yo? Ibagakken ko na, asaan nga iso ti ama, tapno di na sa pulan. Ayan nga tayo tandagi ti anak mo. Diyak matan makitkita ni Mark. Kastamat tan ti landlady kan ti asawa na. Umadanen ti panagturpos mo iti elementarya. Hagingga ita, jak pa'y lamalipatan ti kina-irresponsable ti inam. Dakal ka ta itan ti anak na, Lola? Ay, anya nga iti amok. Manipod ide, jakon nakita ti inam. Ay, saan mon alagi punday jay? Ay, di inaam mo nga aramidan ti pagrebengan na. Manipod iti binaybay anak. Kakaasi ak nga aglako iti natnatang. Tapno adala ang kwartak, Lola. Ay, agagagat ka. Tapno makaadal ka, apok. Saan ka amang namnama kanyak? Tulungam ti bagim. Si kamot laeng ti mairanod iti masakbayan. Saan kat asyak? Agkita kami pa'y nga ta, Lola. Ay na, apok. Saan mon atari gagaya na makitam jay inam. Linaksid na kan nga anak. Gapo iti kinaalas ti ugali na. Ulitak saan mo atultuladan jay inam? Si kamat ti masabat ko, balasang ko. Balasang kamutan. Mapan kayo manen iti trabaho yo, auntie? Wen, kumusta kan? High school lakitan, auntie. Agtor po sakton. Lalaingam nga rod, Inton makaturpusak. Umayak man mat ang trabaho di ayan ti trabaho, auntie. Saan ka kadingag tuloy iti koleyo? Lola ka ta makaurnungag, auntie. Iso nga umayak man mat ang trabaho. No adalakit di bakante, Alaman nga rod, auntie. Tapno makaurnungag iti kwarta. Nagsabat kami itay ka ni Leonora. Nagpintasan abalasang. Anya matimbaga na ngay, nabayag ajak nakita ti anak ko. Imbaga ngamin ni nanang ajakon ang pakpakita kadakwada. Nagpakumbaba ka kumangamin ata si kamot tinakabasol. Napan ka kumadimawat iti pamakawan. Kasano nga tamot dagiti anak ko nga inalada na Gemma kan Mark. Malagip mo idan ta bumakit kan. Ay, nagbibiyag ka kasla balasang. Ita, awanan dagiti anak mo iti sidong mo. Wan nga ron, dagi jay tumot nagbalin a karelasyon ko. Saan mo nga ipabasol iti karelasyon mo ti amin? Adamat basol mo. Ang sipod ta binaybay anda. Uray binaybay anda ka, no inaramid mo ti pagrebengam. Saan kayo kumaan nagsisina kadagiti anak mo? Apay akanayon ka nga agurigor. Agsubli-subli daytan agurigor mo. Ang mga no addaman ng infection ti kidney. Dayta ngamin timbaga ti doktor. Himbagak ngamin idi asigudam. Inialang-alang mo mat ngamin. Kanayo nakidi nga agtumar iti para gurigor. Kan para ut-ut iti bagbagi. Madimot gayam no agtumar a kanayon ti kasyay. Nangrunan no saan nga imbaga ti doktor. Anya ti mapasamak no kanayon kang agtumar iti para ut-ut. Madadaol ka no ti kidney. Iso da ito yan. No ngamin agsakit ti sikat kan sakak. Gumatangak iti para ut-ut. Madimat gayam no kanayon. Basta gayam. Isumatla adakkel ti nagbaliwan ti bagim. Imres kan
Kasla kimbat pa yan tikudil mo. Kadwa anak man ni ospital. Jak kaya tag may maysa. Jak kabaulan. Si kakadidayta, Nana Gemma. Ne, sino kay tayan? Diyak malagi pa no nakakit-kita akin ka. Gayam ko ni Jonalyn, Nana. Napnapanak idi iti boarding house yo. Ha? Nana? Takadwam abalasitang. Kay ngiingas unay ti anak ko. Tangiwat mo. Anak ko da ito. Ay, uray siya. Anak ko mat da ito kaduhag, Nana. Ay, awan ti makaalakan niya. Agkakaingas na launay. Ti anak mo, kan ti anak ko. Wan nga ron, Nana. Ay na, kasla pinisi a prutas, nagpada ti panakapisi na. Angam, hoy, naggasata. Tanaad da anak iti nasingpet, kan napintas nga anak. Uray siyak man. Naggasatak ka nagragsaka. Tanaad da anak iti anak. Gusto ka, Nana. Ay na, agpada taan nagasa. Nagkita na ka din, tata? Nagpintas matan ti kadwam abalasitang? Apom ka di dayta? Anak ko daytoy, saan ko nga apo ko? Kunak no apo kom, tata. Manutitawan mo, idi imputot mo daytang obing. Apay adamagam. Sige, panawandakan. Umay ka niha. Tata, anya tinagan tinapintas sa balasitang. Di na ko nintal-dalak. Pinmanaw dalatan. Ang nagpintas man day di abalasitang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay utaalawas ang napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nestasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin ti impas ngay ni Jonalyn, kat inampun mat da Nana Gemma ken Mark. Gapu iti amakda, nga ibabawi ni Jonalyn ti anak na, imadayo nga rod dagitoy. Iti panaglabas ti aldaw, managsaksakit ni Jonalyn, simken iti panunot na dagiti anak na. Iti maysang aldaw, nagranadamani ken tatalyon iti terminal ti jeep. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ala, panawandakan. Umay ka niha. Tata, anya ka di tinagan dayta napintas sa balasitang? Di da ko nintal-talak. Pimanaw dalatan. Ang nagpintas man ti balasitang akadwana. Kasla da kaing ingas na nakit-kita kon. Asino nga ta? At talalaki ang nakita mi di paradaan ti jeep. Nagkintayigak, iti dinamag na numanukano ti tawon ko, iti imputot ko ti anak ta. Impagtawan dito iti anak na. Napanidya pagadalan. Iso adi na mangag ti pagsarsaritaan ta. Asino nga taday di alalaki? Apay asabali ti riknak iti pan nakakita ken kuana. Driver kano ka tinagsikog idi ka ni Jonalyn nga ina ti anak ta. Driver kunam? Saan nga ta driver day di alalaki? Taapay nga day di paradaan ti jeep. Ha?
Ang mga no isuday jay tinakasikog ka ni Jonalyn. Wah, delikado nga rod. Masapol aliklika kung timagna iti dayjay a lugar. Rumbang laang. Ang mga numaamuan na ka ni Jonalyn, adata tinangala iti ubing. Diyak ipalubos ay adayuda kadata ti ubing. Amom kadi, anakita kong ti kasingin ti anak ta. Nagkita kami di tiyandaan. Bakla tinangampun iti kasingin ti anak ta. Agkakaingas dalaunay. Claire, balasang ko. Si kakadidaitan. Nabayag adita nagkit-kita ah. Ay, da kayo matgayam, nana. Papanan nyo ka dita, da kayo dito'y kalsada. Agur uray akitilugan. Taagudong ako ma. Nagpintas gaya man abalasang ti anak ni Jonalyn, nana. Ay, saan mo nga ipalagip dayjay agarang ganjang? Linipat kon akas anak. Saan nyo ka din mapakawan, nana? Ha? Mapakawan mo ka di ti tao, adi na amot agkid daw iti pamakawan. Ha? Nagtangsit dayjay, ingrata. Masaksakit ita, nana. Kasapulan na ti mga sikasukan kwa na. Ay na, tila ang bagbagi na ti inas-asikaso na ide. So nga ita, bayam nga asikasuan na ti bagi na. Ay, saan ang mangiramraman? Kahit ko kasarita ni Jonalyn, Saan asimrag ta kanayon nga gurigor? Anya ti ibagam? Bulat singam ka di manan? adda ngamin na ibagana. Yung pinanawan na kadagos. Kaya't ko amaamuan no anya di imbagana idi. May papanitian niya. Saan mo kuman alukwan man ang tigayim ko? Taadda nga rod marikrik na amadi. Saan ko alukuan? Adala kaya't ko amaamuan kan kwa na. Ibagak kan kwa na nga adda kayat mo amaamuan. Agsarita kayon to, inton maimbagan. Nagyaman na ka, Claire. Pagsubliak to manen. Tagsarita kamin to itinalapat. No saan mo kumaaliniwayan ti pagrebengam kan kwa na, agasawa kayo kumaita. Kasano nga tahano dumtang ti tiyempo abiru ka ni Jonalyn ti anak na. Dayta nga rod mat ti pagamam kak bakit. Uray saan ta apudno nga anak ti ubing. Napatagan kanyak. Uray siya, lakay. Napatag kanyak ti ubing. Diyak kayat apanawan na ta. Kataramidag amin apamuspusan tapno di da maala kadata ti ubing. Wen, no kasapulan apumanaw tayo dito'y adiso. Aramiden ta. Bayam, tanumadlaw ko agandaten da asublyan ti ubing. Ipanawtan. Kapilitan aday ta ti aramiden ta. Kukwata ti ubing. Talaga kukwat. Data tinang padakkel kan kuana. Iso napatag unay kadata. Nasingpet ken nalailo ti anak ta kadata. Iso patpatgak unay ti anak ta. Aglidayak lakit di numapukaw ta. Nagsarita kami kaninanang mo, idinagawin ak lugar tayo. Anya tinagsaritaan nyo. Naibagak nga darikrik naam. Madlaw nga da sakit tinakam na kan ka. Kaguradak ka di pa'y. Nga oray kastoy ti kasasaan ko. Masakita. Ibalakad ko amay mayat no ka dumawat iti pamakawan kan kwa na. Tapno maikat ti sakit tinakam na kan ka. Mapanak to no adda turad ko asumango kadakwada iti anak ko. Ay, apay ngamin nga inuray mo ti kasjay kabayag, adi ka nagpakumbaba. Ay, jak man amo. Idi na salon atak pa'y. Kaslang amin saan adumteng dayto yagundaway. May mayat no saan nga itantan ti mabalin tayo nga aramiden iti nasapsapa. Di tay amo ti bihag. Uray na salon at tayo ita. Di tay amo inton bigat. Imbag ta nasabat kayo, auntie. Naku na ni Lola, masakit ka no ti inak. Anya ka di ti sakit na? Kanayon nga agurigor. Ken nasakit ka no ti sikat, ken saksa ka na. Ay, kasta ka di?
High blood ken nadadaol ti kidney na. Gapo iti katutumar na iti agas. Asaan nga in reseta ti doktor. Apay nagtumar iti agas, anti. Idi kanayon nga agsaksakit ti sikit ken saka na. Dayjay, nagtumar iti agas a kontra iti ut-ut. So dayjay, di na pa'y ngamin impakita iti doktor sakbay a nagtumar. Kadwa na ka di tinangisukatan na kanyak nga anak, anti. Ah? Ay, kwa. Awan ka balay na nga ubing. Ay, ti kayat ko asawan. Awan ka dwa na, iti kwarto nga abangan na. Kuna ni Lola ang masikog. Iso alinaksid na. Ay, anti niya anak na, anti. Saan kumat nga mo, no ayan ti ubing basang? Ay nga, nagpasngay ka di, anti? Uwan? Hala, ibagak kan katipod no. Saan kumat siguro apakabasulan no ibagak? Nay, apay akas ti langam, apok. Masakit ka kade? Saan, Lola? Nagsarita kami kan ni Auntie Claire, itay. Kat, anya ngay ti paglidayam ita. Gapo ka di ta masakit ti inam? Saan, Lola? Diyak amo ti mariknak, itinamuhak. Anya tinaamuam. Naganak ka no itisingin na babae. Ngamin padawat na. Anya. Singin, impadawat na. Ay, awan na talaga ti amaw jay inam. Adan sa akat dadal ti utak na. Anya nga tatila nga dagiti kakabsat ko asingin, Lola. Sino ka no tinangtedan na kadagiti anak na? Di da kanumutin makitkita tinangala iti ubing, Lola. Yapo, no saan ka siguro nga inala ide? Impadawat na kamot iti sabali at tao. Claire, kadwa anak man, mapantamanan iti ospital. Madimanan tirik na. Agpakada akpay ka ni boss Amang ano din nakpalubusan. Adulakit di ti tao itay dya restaurant. Nagrigat ti awan katakunay na iti tiyempo ti sakit. Iso patag ti anak. No babasit na pailaan. Talaga narigat ti mga sikaso kadakwada. Ngam inton dadakkeldan. Isuda ti makatulong kan ka. Kumustang atamot ni Leonora nga anak ko. Dakkel itan. Natulnog ka ni Lola na dayjay nga ubing. Dakkel akatulungan ni nanang mo ijabalay na. Kaano nga ta makitak ti anak ko? Nalakalaang mat amakitam no kayat mo. Amom mat ti lugar tayo. Adda ngamin amak ko makipagkita kan ko ana. Nang runa no makita nak ni nanang. Ikatam ti kinangato ti purwam. No maminsan, ikulbo na ka ti pride. Ako nada. Nagado dagita ipalaboratorim. Dakkelakit di ti magastom dita. Apay akastoy. Nagado ti sakit ko. Tilang unay kidney. Kasapulak ti madialysis. Nadadaal ka ng ti kidnim. Sapay nagrigat ti madialysis. Gasto kan rigat dayta. High blood ka pa'y. Mariknak anak kapsutak pa yun. Diyak gayam na ibagakan ka ti plano ti anak mo. Umay ka no dito'y syudad. Umay agbirok iti trabaho na. Nasaya at mat no makaumay. Tapno adda mga sikaso kanya. Kaya't na ata ti mga sikaso kan ka? Apay kumaasan. Anak ko dayjay. Hoy, Mark! Mabiit lang. Adala damagag. Oy, ay Diyos ko day. Apay ang nakita nak. Apay adi mo kayat makita ka. Oy, saan man? Ay no, ang mga numaisagmakak ay narigatan. Apay kumaamay sagmak ka. Si Kamat. Hoy, ang mga nuibagam ka ni Jonalyn ang nagkita ta. Ada ka ti basol mo ka ni Jonalyn? Nakasla kabutang mo? Awan basol ko kan kuana. Ang mga nuumay na alaan ti anak ko. Masakit ni Jonalyn. Dinan kabaulan nga alaan ti anak na, tawan pang biyag na. Anya? Masakit ni Jonalyn? Anya nga iti sakit na?
high blood, kan ada sakit na iti kidney. Masapol kanon ama dialysis. Ay na, imbag ta nakita ka dito tsindaan nga agmay-maysa, nana. Ha, apay ka di. Anya ti masapol mo kanya. Ay, awan masapul ko. Ang adda imaritis ko kan ka. Anya ka di dayjay. Pagsayaatan ka di naamwam dayta. Uwan-uwan niya. Si kanto ti mangibaga, no pagsayaatan wenno saan. Ibagam nga ruden, dinak paggagaran. Masakit ka no ni Jonalyn. Ay, masapul ka no nga agdialysis. Ha, iti dayjay kinaubing na? Agdialysis? Uy, huwag nga rod. Dahi tamat ti imbaga ni Claire, idi nagsabat kami. Lakay, nagsabat kami iti bakla na ngampon iti kasingin ti anak ta. Ket, kadwa nakadimot inampun na. Saan? Ngam naibaga na kanyak, masakit kano ni Jonalyn. Masapol kano nga agdialysis. Ken high blood kano upay. Uray kaskasano. Isupay laeng ti ina ti anak ta. Kaya't ko kumaamakita. Ngam, amang anubirukan na ti anak na. Numabalin, di ta kumaikan iti pagsakitan tinakam ti anak ta. Dayta ita ti may sa aparikot. Ngam makonkonsensya kasanuno kayat ni Jonalyn amakita ti anak na. Hangem kasanon, amangan no anya ti epekto na iti panunot ti ubing numamuan na ti amin. Dayta nga rod ket. Iso masapul a panunutan ta na imbag, no anya ti umno nga addang nga iwayat ta. Oh, apay asan kayo adumanon iti boarding house, nana? Ada kayo mat dito'y kalsada. Kaya't ka kumamakasarita, balasang ko. Anya ka diti pagsaritaan tayo, nana. Masakit ka no ni Jonalyn. Ada ka di pa'y dita boarding house? Saan ka di pa'y anagawid? Ada pa'y dita, nana. Saan ama kaawid? Taadayo ti pagpadayalisisan na no agawid. Di na ka di damdamagan ti anak na. Ada dagiti panawon na malagip na. Ngam, awan mabalin na Taadayo ket nga rod ken kuana, nana. Nakaro ka di ti kasasaad na. Oo, nana. Kaya't ko kumamot makita na di anak na. Amang ano dakkel ti epekto na iti ubing. Numaamuan na nga ampun laeng. Napatag nga minen kada kami ti ubing. Tarigagayam ka di makita dagiti anak mo. Sa anak anasaya at nga ina kadakwatan. Adda ka di pa'y karbang kadakwatan. No, agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada as si katipudno nga inada? Tapno, saan matamasaknan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagag ka. Kayat mo ka di nga agragsak dagiti anak mo? Nga awan pakariribukan da? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay italawas anapauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Manny da Tata Leon, kanti ubing akadwana, iti terminal ti jeep. Nagdamag ni Manny, ngam saan nga intaltalak ni Tata Leon, kat timanaw dan iti ubing akadwana. Nakipagkita nga rod ni Manny ken ni Claire,
tada kayat na amaamuan kan ni Jonalyn. Ngam imbaga ni Claire, ama sakit ni Jonalyn. Iti panagsabat met da Mark kan Claire. Naibaga ni Claire ti kasasaad ni Jonalyn. Iti met may sangal daw a panagsabat da Mark kan nana Gemma. Naibagamat ni Mark ti amin kan kuana. Sim kan ti asi kada nana Gemma kan tata Leon kan ni Jonalyn. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No agpakita dakan ka, kabailam ka di asaan mo nga ibaga kadakwada asika ti pudpudno nga inada, tapno saan mat amasaktan ti riknada, Makitak pa'y nga taida. damdamagag kan ka. Kayat mo ka di anaragsak dagiti anak mo, nga awan ti pakariribukan da. Saan ka di amay mayat? Numaaman da asyak tinangisikog kadakwada. Asyak tinagrigat anang ipasngay kadakwada. Amangan no masaktan ti riknada, no maamuan da nga ampunda. Nga impadawat ida ti inada. Masaktan da nga ta. Nalabit. Siyempre, ti amuda saan da nga ampun. Ngam inton maamuan da nga ampun da gayam, saan nga ta nga agsakit tinakam da? Naibagta na sabat ka. Amok agayim mo ni Jonalyn. Anya ka di ti amom, may papan iti anak na. Anya? Anak ko nam? Hoy, anya nga iti amok? Di mo to pa'y ammo nga akin putot? Siyak tulakit din. Diyak ka ti panagsungsungbat mo ah. Ay, pasensyakan Angam, naklaatak lang amin iti saludsud mo. Angam, apay ngamin abinaybay am ni Jonalyn idi nagsikog. Idi ragsak. Adda ka idjay. Ngam idi rigat. Tinarayam? Kayat mo, tatong pagtasubsub mo ah. Padasam apay ti kunam? Saan ka alabanan? Nito naglastog ka bakla ah. Payman, sipatin ka man. Op. O, kitam, nasanggak. Tapno di ka marwam. Kinugtara na. Karatista ka ba't gaya mabakla? Anya ka di tinagtulagan nyo kini Jonalyn. Declare pa iti makisaukan ko na. Amang ano anya ti ibaga na kanyak. Numabalin ko ma, kat saan na nga ibaga nga isutipod no nga inati ubing. Dahita tinagsaritaan mi ka ni Claire. Nulakat umanamong iti tulagan. Makita na ti anak na. Matanagan nak. Kasanon no ibaga na nga isutipod no nga inati ubing. Ang mga no panawan na tanti ubing. Saan nga ron akabailan ti konsensyak lakay? Agsaksakit ni Jonalyn. Ngam kasanon ti ubing no masaer ti riknana. No ibaga ni Jonalyn ti pudno. Di kasarita ta ni Jonalyn. Ibaga ta ti kayat tama pasamak. Anya ka di tinapasamak. Apay akinogtaram ni Manny. Hoy, sinalak ni bakla ang tibagikan niya. Iso ngamin ti imuna. Sipatan nagkuma, angam, sinanggak Apay asipatan na ka. Ada ka di inaramid mo kan kuana? Hoy, awan ti inaramid ko. Nagdamag ngamin kanyak maipapan kan ni Jonalyn. Ibagam ka di nga dakan ka ti may isang anak na? Hoy, apay kumangay nga ibagak. Hoy, binaybayan na ida. Sa ita, sa pulan na. Hoy, naglalaingan nan ngay. Ay, mas da awak man kadagi jay adwa. Idi, binaybay anda ti anak da. Itatadim madakkel dan iti sidong ti sabali. Interesado dan. Hoy, padasan da tairiklamok ida. Hoy, makita no asino ti adakarbangan na iti ubing. Saan tay kuman apagbalinan na komplikado ti amin. Hoy. Maala iti nasaya at asaritaan daytan. Agradwara kun, Lola. Isagot kun to kada kayo ti diplomak. Baligim dayta, apok. Insagana manasaya at ti masakbayam.
Isong agturupuskan. Baligi tayo daytoy adwa, Lola. Ngamin, tinulungan da ka makaturpos. Ay, maawatan mo't siguro ita. No apay a pinagtrabaho ka, amang alak ka nagiti ilakom. Tapno marik na tirigat kat agagawa ka, apok. Maawatak, Lola. Kat agyamanak, gapo tayo iti kina-istriktuyo. Nakasurusuro ak ngagtrabaho para iti masakbayak, Lola. Gapo, tanatulnog ka. Ay, nasaya at ti pagbanagam. Ti saan adumngag, sasaur na. Idi ubingak, kon kunak iti bagik anaungat kayo. Ngem ita, tanataengan akon. Maawatak ti amin, Lola. Nanaknakam kangam ti inam, apok. Ay, saan apulos adimngag ti inam idi kanyak. Isong anya ngay tinagbanagan na. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house, Nana. Kaya't ko amaamuan no anya ti desisyon ni Jonalyn basang. Saan kumapay nga ita, Nana? Saan pa'y nga umanamong ni Jonalyn? Iti kayat tayo ang mapasamak. No saan nga umanugot ni Jonalyn, iti kayat may amapasamak. Ladingitag. Ngamjak kayat amariribukan ti anak ko. Padasag pa'y akasarita ni Jonalyn iti maminsan, Nana. No di na kayat, awan mabalin mi. Tila ang pagsayaatan ti ubing ti ipagpangruna mi. Maawatak ti kayat yu ang mapasamak. Nila ang Jonalyn ti saan ang makaawat. Agyaman at maawatan na kami. Ilislisi mi ti pakasairan tirik na ti anak mi. Kaawatan na patpat gani unay ti ubing. Iso adiyo kayat amasaktan tirik, Nana. Umaya ka dyan boarding house yun. Nakasaritak ni Jonalyn. Ita ti ipapan na iti ospital. Schedule ti pan nakadialysis na ita. Makapag nakadiama pan di ospital? Wen, saan pa'y matama ko na bedridden? Magna, kan kabailan na pa'y matyagunay-gunay. Ngam, idi saan pa'y anadialysis? Kanayon amaditirik na. Ta saan pa'y siguro anadalusan ti dara na. Ay, kunak no bedridden yan. Madlaw ko kat imres ka. Kan kaslada marikrik nam. Gusto ak ka di? Kwa, at damat sakit ko iti puso. Kan at dapay asmak. Iso ka di malagip mo ti anak yo. Tadamat marikrik nam. Natangan mat ngamin ng dataon. Kaya't ko kumamat ang makita ida. Sakbay maladaw ti amin. Ay, jak kayat ti agsao. Da kayo latan kini Jonalyn ti agsarita. Ngam saan kayo ko mga agapa, tagpada kayo ang nagkamali. Itatanalpas ti dialysis mo. Nakasagana ka ka din ang makisaw ka ni Manny. Anya kumapay ti pagsaritaan mi. Awan serbi day ti lalaki. Agpada kayo nga da marikrik, Nana. Nakaamiris siguro. Iso akayat na makita ti anak yo. Ngam awan da kanya. Kasano nagpungtot. Imbagam ka din impampun ko. Dinamag na kanyak. No apay ka no nga imbagam asaan mo nga ammo ti ayanda. Ngam imbaga ka asikat ti pagdamagan na. Apay ngamin nga imbagam asyak ti pagdamagan na. Rumbang laang, saan ka di? Sika ko matipakaamuan na iti amin. Saan kat asyak? Ay, numabalin. Diyak kaya't ngagsarita kami. Ngam karbangan na ang maamuan. Saan mo ko mga ipaidam kankwa na ti kinapudno? Sige. Ibagam nga umay dito nagkita kayo. Nasaya ta pinatgam tikid daw kong agsarita ta. Anya ka di pa iti pagsaritaan ta. Napanak idi ijay balayo ang nagpakpakaasi. Ngam anya tinaramit mo. Bunga siguro dahil dyan iti kinaalikutag ko idi iti babae. Diyan kaya ti madaan iti responsibilidad. Uray umano saan mo nga imbaga asaan asika ti ama. Kung kunaklang dahil dyan, tapno mailisi ak iti responsibilidad. Iso ahusto laang ti imbagak.
atakrot ka iti pagreban. Di ka mapabasol. No kastaman ti ibagamit. At dadagiti bidot tayo. Pasatay lang maamiris. No naladawan ti amin. Ita. Kayat ko amaamuan. No ayan dagiti ubing. Imbagam ka din, tinangampun ka dagiti anak mo? Saan pa'y? Imbagakan ko na nga agsarita kaming tumanan. Tama di tiriknak. Kayat ko tagilan. Umanugot ka nga minan, iti ibagbaga ni Nana Gemma. Di na lang amin kayat, amasaktan tirik na ti ubing. Ngam siyak ti pudno nga ina. Saan ka di nga damat karbangak? Kayat mo kadimat, nga ibaga ti ubing nga awan serbi ti inana. Ina, ama nagbaybay Ngam inaramid ko day chay. Naawan kadwak amang padakkel kadakwada. Damagam man day tabagim. Saan ka di akasadot mo idi ti agawer iti ubing? Ha? Kasano? Jakmat ngamin makatrabaho. Mapantayo iti ayan ti kabagyak iti Visayas. No saan nga agbaliw ti kapanunutan ni Jonalyn, kapilitan na kasta ti aramidan ta. Imbagi jay, taawan ti makatuntun iti ubing. Saan namin anaidalan iti umno a proseso ti amin? Idi imparehistro ti ubing. Siyak ti nakarehistro nga amana. Ket, asino ti inana? Ni Jonalyn? Sika. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Ngam no agreklamo ni Jonalyn. Agpada ta amadaksan. Nagsubliak. Takayat ko amamuan. No at sino tinangampun ka dagiti ubing. Tilan lady, kan ti bakla akadwak iti restaurant. Anya? Jay baklaan ang kogtar kanyak? Nagdamagakan ko ana. Ngam kinugtaran nakit din. Anya? Kinugtaran na ka ni Mark. Katno karatista day jay. Isumat lagaya makas jay ti panagsungsungbat na. Tadakan ko ana ti maysa nga ubing. Nasingpet kan napintas ka no ti ubing. At adan ang magagaranak ang makakita iti anak ta. Kayat ni Nana Gemma nga ipakita ti ubing. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya? Apay nga isupay laeng ti adda kondisyon na. Apo, anya ka di ti pakariribukam. Nasao nga min ni Auntie Claire. Agday-dialysis ka no ni Mami. Dagiti nga tamat kakabsat ko. Ayan da nga ta. Nila ang Jonalyn ti makasungbat iti dayta sa lunsod mo. Lola, saan ka di amabalin a kasarita ta ni Mami? Ay, anya pala ang ti pagsaritaan niyo. Nabayag aditay nakikita. Gapo iti pungtot yung kankwana, Lola. Itatama sakit. Apay no pakawanin yun. Uro-urayak nga umay agkid daw iti pamakawan. Ang jakmot mauray. Ay, talaga natangken ti ulo na. Ngam no umay. Pakawanin nyo kadipay, Lola. No umay. Ay, saan na siyak ti mapan ni Jayan na. Anak ko pa'y laeng. Iso ti nakabasol. Di iso ti umasidag. Imbag na nakita kayo diti dalan nga agturong ijibalahiyo, Auntie Claire. Ada ka di masapul mo, balasang ko. Kumusta ni Mami? No saan amadialysis, marigatanan. Saan ngamin amadalusan ti dara na. Iso ka di saan ang makaawid dito eh? Wen, adayo ti pagdialysisan dito eh. Imbes a pagplete na nga umay dito eh. Paggatang nalaangan iti agas na. Kan aramaten na pagdialysis. Nasaok ngamin ka ni Lola. Kaya't naapakawanan. Ngam ni Mami ka no ti umasidag. Saan kat ani Lola? Ita ka din ti ipapantayo iti Visayas. Kapilitan. Tapno di da ipilit ang makita ti ubing. Ang kasano no iso ti patay ni Jonalyn? Saan mat siguro? Kaslaim belang ng ti ubing.
Ita, kaya't nangalaan. Saan ang mabalin? Di namot alaan. Kaya't nala makita. Sakbay ko mga adadakdak sa mapasamak kan ko na. Apay nga roda kaya't napailang nga ibaga iti ubing nga iso ti pudno nga inana. Mangibati lang iti pagsakitan tinakam ti ubing. No kasta, agsagana tayo nga ruden. Wen, apag isunto no sumangpet ti anak ta. Hoy, ipanaw kun sa ti ubing, tapno saan nga ibabawi ni Manny. Hoy, itapay adakelan, sana pakibiyangan. Pangaasim, saan mo pa nga ipanaw ti ubing? Ay na, masurunak ngamin, idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Masurunak. Ay, sana balikan ka. Tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Anya? Ay, nagsakitan ta imbagam. Asaan asyak, tipod no nga inana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay italawas anapauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaya't danana Gemma kan tatalyon, nga ipakita ti ubing kan ni Jonalyn, ngam iti maysa a kondisyon. Ngam saan da asigurado, no manugot ni Jonalyn, iti kondisyon da. Nagamakda nga rod, kat plano da nga ipanaw ti ubing. Iti sabali abangir, nagapadamani kan Mark, gapo iti panagdamag ni Manny, maipapan iti ubing. Iti panagsarita damani kan Jonalyn, naibaga tinaud-udi, no asino tinangampon kadagiti anak da. Plano da na Gemma kan tatalyon, nga ipanaw ti ubing, nga agraman ni Mark, kat iso ti plano na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo italawas anapauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Masurunan ngamin idi agdamdamag, ibaga na kidin asubsuban na. Hoy, ay na, masurunak. Sana balikan ka, tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Ha? Ay na, nagsakitan ta imbagam, asan asyak ti pudno nga ina ti ubing? Masapul nga awatan tayo dagiti pudno apasamak. Ay, sabagay. Ti panangawat iti kinapudno. Iso ti pakalaganan ti rikna. Dayta ti pudno. Ngam no di mo awatan ti pudno, nadagsan mo tirik na. Ay, o sige. Uray saan ko nga rudan nga ipanaw ti anak ko. No ngamin ipanaw mo, kasla kayat mo at tagikwaan ti saan mo ako kwa. Adda tayon dito'y Visayas. Didan masurutan ti anak ta. No saan kumanatangken ti ulo ni Jonalyn, makita na kumapay ti ubing. Saan mat? Tati kayat na katagikwain na, tinalpasnan nga impadawat. Ngam uray kaskasano, adala ta utang ta na imbag-anakam ka ni Jonalyn. Pudno dayta, ngam kas day tumat ngamin. Isulang aruden ti tinulungan, ngam di pa'y umanamo. Saan ta pagsayaatan ti aramiden ta, no di kat pagsayaatan ti ubing. Tila ang pagsayaatan ti bagina, ti amuna. Di na amo a panunutan ti marik na ti anak ta. Dayjay ti kunada ama naging bubukod. Ang kapilitan ama pantamot laang ijay Luzon sagpaminsan. Tadita pa'y nalako ti boarding house. Hello, Mark. Nakaawag ka mat.
Nadamag ko ngamin, iti may sa agayem. Pimanaw kayo kanon dito Luzon. Puno ka din, nana. Pudno, ngamjak kayat nga ibagam ti ayan mi. Amumatan ti makagapo. Pumanaw kami kumamat. Ngam na ibagan ni Claire, amaawatan kano ti ubing, no ipudno ni Jonalyn ti amin. Taam muna, adyak kano aganak. Sa bagay, pudno ti imbaga ni Claire. Day tati kinapudno. Nasakit tiriknak. Angam? Masapol nga awatag. Sa balimot ngamin ti sitwasyon ta. Ti amo ti ubing katsyak ti pudno nga inana. Numaamwa na sa baligayam. Saan ka di nga agsakit tinakam na? Sa bagay. Ti ubing ti masaktan. Ngamin, di na namnamaan. At inang padakal kan kuana. Kat saan na apudpudno ang naganak. Daytang arud ti kaamak ko ang mapasamak, Mark. Nakaikadeng ka ka din no manugot ka iti kondisyon da na Gemma? Ti kayat ko, kat ibaga ka siyak ti pudno nga ina. Saan ka kadi amaasi iti ubing amasair ti riknana? Apay ko maamasair. Mayat kat di no maamon na ti kinapudno. Nga oray masair? Danana Gemma tinabangunan na adadakkel na. Masaktan lakit di. Dakes ka di ti mangibaga iti kinapudno. Saan adakes no maminsan? Ngam depende dayta iti sitwasyon. No pakasaktan ti may sa atao, may mayat a may limad. Sa anak pa'y laang akong binsido. Ti kayat ko ti masurot. Tasyak ti nagsikog. Amom ka di apa naging bubukod dayta desisyon mo? Mapabasol na ka di. Kat day tamot ti pudno. Kasano? No inton maamuan ti ubing kat kagura na ka. Gapo iti panangipadawat mo kan kuana. Mapanak ijay Luzon, takita kajay manggatang iti boarding house ta. Adakan ka day talakay. Sapay ko mga rod tamagatangan. Tapno saan tayon amapan pa ijay Luzon. At damot kit din ang ibaga amang gatang, ang nababamot ngamin titawar na. Diyaka mo, no makisinara kanyak. Adamot nga minandaan apasat na. Masapol ama iparenovate. Ang basit lang dayjay, nababalaunay titawar na. No saan talakit di amalugi? Di itad mon. Basit lang ti marenovate jay. Isuasan ko nga ilako iti nababa a presyo. Adayo nga minan, no kanayon ka amapan ijay. Dayta nga rudkat. Nusan kuma nga interesen ni Jonalyn ti ubing. Di agsubli tayo kumaijay. Uray saan na nga interesan. No ngay adda sa bali a tao ang makaibaga iti ubing, iti kinapudno. Dayta ti jak kayat ang mapasamak, lakay. Sikamot day tata. Saan ka di nga madayo kayo? Nagsubliag, tailakok ti boarding house ko. Sika, saan ka kadimot nga umadayo? Umadayo ako mamat. Ngam imbagan ni Claire, amaawatan ka no ti ubing, numaamuan na ti pudno nga inana. Tadyak ka numot makaanak. Sa bagay, pudno ti imbagana. Sigurado asaan nga agsakit tinakam tubing. Iswa sa anak ko nga imadayo, tata. At nakadiam mo makayat na timanggatang iti boarding house ko. Ha? Hoy, sayang ti boarding house yo. Ay, adala ko makwarta, ta siya akong timanggatang. Kayat ko nga ilako. Tapno awanin ti sublian mi ditoy. Inturturad kong tinakipagkita kan ka. Gapo iti sitwasyon mo. Agyaman. Mabaling ka di ang makita ti ubing. At dapay lang iti pagadalan. Ang kasano no ibaga ni Maning alaan na ti ubing? Dahita ti diyaka mo. Hoy, saan mo't amabalin Adyak kayat nga itad ti ubing. Siya tinagbalin nga inana. Taagpada kayo anang baybay akan kuana. Saan ko ang mainakman ni Manny? Diyak ang munoan niya ti adda iti panunot na. Day tamot ti pagdandanaga.
Kat uray danana Gemma. Di damat kayat ama isi nakadakwada ti ubing. Kasano kami anaganak? Naganak? Hoy, itapay sa ibagam asika tinaganak. Ano ka? Hello? Nga mabalin ka di apaglibakam kikinapod no. Pudno adda kayo tinaganak. Angam di yung matngarod inaramid ti pagrebangan nyo. Hoy, agya